Is mis sé pacso Faoláin agus áthasram a bheith arás le rang eile ar an fhidil díobh in jobh. Ba mi de gobar ar phoirt in jobh dar bhanam cos an Lacha agus hán phoirt sa chléas G mór. Roch mé tríd an scála, rih doing tos nu. Sin an scála G. Tás níon an céad frása ar an nóta B, céad mé ar an srang A, is teint sé mar seo. Dara frása. Tríú frása. Snar teint sé ras go dtí an tús. Is an frása dearnach. An céad chuid go léir le chéile. An dara chuid. Dara frása. Bhí sé seo going hena don tríú frása. Téann tú ras go dtí tús an dara chuid. Deire difriúil. Agus sin a goibh cos an Lacha, phoirt deas seimplí agus thásúlagam gur haithint sé libh.